Keččini ɣef zik yeḥṣa, ɣef ayen akk ilhan nettu-t. Dɛut ncallah am ass-a, ad d-qqlen leɛwayed ar tmurt. Keččini ɣef zik yeḥṣa, ɣef ayen akk ilhan nettu-t. Dɛut ncallah am ass-a, ad d-qqlen leɛwayed ar tmurt. Rriɣ lɛeks-iw f kra yellan d isem-iw. Yennayer s wazal-is. Tafsut s yimɣan d ijeǧǧigen-is, ara neddut abrid-agi qbala ar taddart n Felden, i wakken ad nwali i tikkelt nniḍen yiwen n leqdic i d-heggant tlawin n taddart-agi. Wagi d leqdic i d-icudden ar umager n tefsut, neɣ d tameɣra umenzu n tefsut. Ddut kan yid-neɣ ad nwali ahil i d-heggant i tmeɣra-agi. Dɛut ncallah am ass-a, ad d-qqlen leɛwayed ar tmurt. Tamezwarut, lɛeslama-nwen akkit, a kra d-yusan ar da, ama d tiqcicin, ama d tilawin, ama d irgazen. Ass-agi d amenzu n tefsut, ncallah d win ara ɣ-d-ittafen yal seggas bxir, ara ɣ-d-ittafen ṣṣeḥḥa u lehna, ad ifak Rebbi lehlak-agi, ad irfeɛ Rebbi lmerḍ-agi i d-yersen akka ɣef tmurt-nneɣ, ad d-ifk Rebbi ṣṣaba, ur tbiɛ lmuṣiba, ad d-ihdu Rebbi akk lɣaci merra ar lxir, ama d arrac, ama d tiqcicin, ama d irgazen, ama d tilawin. Amenzu n tefsut zik-nni, necfa-d akkagi, nessebzag ibawen irqaqanen n ubiṣar, nernu wid nniḍen irumyen, nernu aderyis, nernu-yas ciṭuḥ, rnun-as ciṭuḥ n tcedluḥt ar daxel uderyis-nni. Xeddmen-d tameqfult, nxeddem-d tiɣrifin bac ad ɣerfen ibeɛɛac, qqaren-as tiɣrifin, imensi ibeɛɛac. Tameqfult-nni nettlaḥaq akk i teqcicin tunṭicin, ad nɛerk igwi n lecfenǧ, nxeddem-it, nettceggiḍ-it i tzemrin, neqqar-as acayaḍ i tzemrin. Nettlaḥaq akk diɣ i twelliyin merra. Nettlaḥaq-as tameqfult, timellalin, lecfenǧ, kra n wanda ara tili twellit ad s-nawi. Nettlaḥaq diɣ i win ur nesɛi ara. Win ur nesɛi wara d-iseg temɣarin, ur nezmir ara akkit, nettlaḥaq-asent. Aya, tteffɣen warrac imecṭuḥen, beṣṣeḥ zik, ɣef ttaddin ccix ad ffɣen, tteglilizen deg yigran, qqaren-as rriɣ lɛegz-iw f kra yellan d isem-iw. Ad uɣalen s axxam, ttawint-d tilawin, ttawint-d akka asɣar uzezzu, xeddment timi, xeddment i nnwaḍer-nsent, qqaren-as lṭufan ma yella diɣen as-xedment bac ad ṣeḥḥit wallen-is. Akka i d-nufa xeddment ar sufell ujenwi, xeddment. Akka i d-nufa amenzu n ṛṛbiɛ. Aya. Lekmal-iw ugdeɣ wid i yi-sudren, ad iniɣ taqbaylit umlen-iɣ ad iliɣ yid-wen. Jerḥen wulawen-nneɣ mačči d ass, mačči seg wass, suɣen gmawen-nneɣ nerẓa-k s yiles. I tt-yuɣen tmurt-nneɣ, lmut n yeččar leḥzen. Imɣaren d temɣarin ḥeḍren tidet seg wass-a. S yergazen tilawin ɛeggḍen-d nnan-d ala, s warrac tiḥdayin ad nestufi uzekka. S wejdud-nneɣ dayen baṭel i melmi. Ulawen-nneɣ sudren nebɣa tilli, nekkni Imaziɣen nnig yella Rebbi semḥet-iyi. Sersen lejruḥ anda taluft tuɣal d illi, ineɛteb-iyi ṛṛuḥ. Ineɛteb-iyi ṛṛuḥ s wallen-nneɣ iduri, yettak-as lfuṭu tiyita tiɣrit. I yiwen ad nefṛeḥ ciṭuḥ teḍsa, ad nestu tixer win yebɣan ifuḥ ad yecmeɛ ɛeggu, s leɛqel kan ad nruḥ ad raw ttejra ad tt-nehdu. Xas kksen-d idammen-nneɣ ǧǧehd mačči ad yenqes, ass-a ad nettnaɣ ma yella ssmana-agi t-id-nekkes, ad neḥku leɛwaǧ-nneɣ yezdig ma yunez, xas ttrun wallen-nneɣ tettru yiṭij i uzekka. S Leqbayel ay aytmaten nekkni nesla taggara, aseggas i d-ilul ad d-yawi lxir lehna, aseggas i d-ilul ad d-yawi lxir lehna. Tanemmirt-nwen. Sslama-nwen ar dagi ɣur-neɣ, ar lǧiha-yagi-nneɣ, mreḥba yes-wen. Aql-aɣ dagi, kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, xedmeɣ-d tamekkult n zik, kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, ruḥeɣ ɣer tebḥirt, wwiɣ-d ifejɣal, wwiɣ-d abesbas, wwiɣ-d merra leḥcic n lexla, xedmeɣ-tt-id, tamekkult n zik, tamekkult i d-ǧǧan lejdud, tamekkult ur ntett ara, tamekkult ɛam 12, kul seggas ad tt-id-nettmenni, ad tt-id-nxeddem, ad tt-id-afen lǧil u lǧil. Ɛeslama-nwen akk a kra n win i d-yusan ar da. Mreḥba yes-wen. Ass-a d amenzu n tefsut. Nusa-d ad d-nekkes ijeǧǧigen. Ncallah ad nmagger tafsut s tẓidanin, ncallah. U tanemmirt-nwen. U aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-nwen akken tellam dagi. Mreḥba yes-wen irkelli, am imecṭuḥen, am imeqqranen, am temɣarin, am tlemẓiyin. Ncallah tcebbḥem-aɣ-d akk lemluk, d arrac, am arrac, am teqcicin, d ijeǧǧigen n ddunit. D nutni ara ikemmlen lḥayat. Lbaraka merra i yemɣaren i ɣ-d-yeǧǧan leɛwayed n tmurt-agi-nneɣ. Awal-iw n taggara, ncallah ad iseɣzef Rebbi deg leɛmer n wid yellan, ad irḥem Rebbi wid yemmuten i ɣ-d-yeǧǧan annect-agi. Wagi d